Los combustibles subieron este año 10 puntos porcentuales más que la inflación. Aunque no se llegó al récord de 2014 en que los combustibles aumentaron un 45% en un año y 60% en un periodo de 13 meses, las naftas subieron este año más que la inflación. Desde diciembre de 2016 a hoy, el precio de los combustibles escaló entre un 32% y 35%, con mayor incidencia en las premium que en las super. Aunque la inflación de diciembre de 2017 todavía no fue difundida, el acumulado entre diciembre 2016 y noviembre de 2017 es del 22,6%. En cualquier caso, es altamente improbable que el alza del costo de vida quede emparejado con el aumento en los importes de los combustibles. Desde 2007 que el precio de los combustibles locales venía desacoplado con lo que sucedía en el resto del mundo. Este año se puso en funcionamiento el mercado libre. Eso implica que los valores argentinos también reflejarán las variaciones del petróleo crudo internacional. Ese factor, que es de seguimiento estricto en la mayoría de los países, fue esquivo para el mercado local por no menos de una década. El año que termina arrancó con el petróleo variedad Brent, que se utilizará como referencia, a $55. A mediados de año, retrocedió a $45 y sobre el final repuntó a $65. La decisión de liberar el mercado venía siendo conversada entre las petroleras y el Ministerio de Energía desde hace 2 años y se habían establecido etapas. Si durante 10 días la cotización del precio internacional del petróleo estaba por encima del precio local, Variedades Escalante y Medanito, se caían una serie de obligaciones pactadas entre el gobierno nacional, las provincias, las productoras de petróleo y las refinadoras. Eso sucedió a fines de septiembre y empezó a reflejarse en octubre. Este año, los combustibles subieron en enero, bajaron 2 centavos en abril, recuperaron precio en junio y después volvió la racha de aumentos tras las elecciones. En noviembre fueron retocados, después cayeron por una disposición transitoria sobre biocombustibles y en diciembre tuvieron otra remarcación.